Tokoirana ase ensemo eria y'ebunge ya Nyaribari Masaba naboigo Nyaribari Chache. Rituko ria rero nigo egati ya abarai banya koba bagosangererekana ase ensemo eyio ya Nyaribari buna enchera eyemo okoneki ng'a babeire bakorenta omonyaribari bwensi amo. Nonya nabo nigo omo MCA bwe ward ya Kisii Central Mosike Monyeyoge Nyakobo gwesokia na koerera igoro y'egeikaro eke nyakoba gegokorekana ase ensemo eyio. Abwo ase abeire gakogikeria egati y'ebikore bie chiburaburu biabeire koenekigwa ase emesangererekano ya gesiasa na koboria egesaku emegusii gocha amo. Egento egetang'ani abarari rero ntwarenge nobomo bwa abanyaribari aaria Keumbu. Igo twarwa chinyomba chiaito chionsi pi isano ikomi na ibere, chinyomba chionsi pi chia Nyaribari, Masaba na Maataa. Igo twataka obomo bwa abanyaribari tobobeke amo torore ng'a ng'ai tokororia gochia ase ng'aki tokobeka Nyaribari buna yarenge. Obomaene pi intwe tari monto twachia korwania, egento gioka twakwana nkeri ng'aki unity yaito ya omonyaribari ng'ai yasirerete. Kwa sababu Nyaribari ntwana koba namang'ana kabere aya achakire kororekana ase amatanga are buna aya amatanga ya oyominto senior chief Masese twarenge aria Kirwa, ekero amatanga arenge amaya amatoereru, ekero twaroche omoishimiwa oito Nyaribari Chache akoimoka na abanto bonsi bagotiga umati ya abanto nonya na erongori etasangereiri okobaira gochia ase emete achake kobasera egento buna ekio inche buna omonyaribari omonyene naende nabeire siasa ase emiaka emerongo ene, egento keria abanyaribari baminto ngosira togochia ekero twachire koa abanto baminto pore, tiga togende torue pore, omwanasiasa nabwate engaki yaye, akogenda orangeria abanto, onye embwa oye, onye na emesangererekano yaye, ogende obaa chibesa nonya ninche. Nimbwate chibesa ende ase ere abanto, lakini tinkogenda amatanga twachire koa abaminto pore, erinde tochake koimokia nchake koimokia abanto, mbatebie bono mbwatie ng'ende kobasera. Embwa eye yaita twa yachire seito intwe buna abanyaribari, igo twanyegikeria twanyekana intwe buna abanasiasa. Tiga torore ng'aki togotebia abanto baito ase amang'ana tobwate emekutano yaito, ase tobwate amang'ana aito, onye namang'ana ekero twakorire omokutano, twabatebia tiga tobasere, erinde bagende nka bare buya.